umat Islam lemah ataupun hilang atau putus asa dalam mengejar mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Maka saudara sekalian, kita mewarisi perjuangan yang terdahulu dalam terus kita mengajak manusia, kita mentarbiyah dan kita mendidik manusia. Dan masa yang sama kita mendidik diri kita supaya sentiasa keadaan taat dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hasil itulah Allah berfirman, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Bagi mereka yang bertakwa kepada Allah, yang merupakan nilaian ketinggian, "Inna akramakum 'indallahi atqakum." Sesungguhnya kemuliaan di kalangan orang yang bertakwa kepada Allah. Jadi dengan asas itulah yang difardukan kepada sekalian umat Islam untuk hadir pada tiap hari Jumaat dengan mendengar khutbah khatib memberi pesanan wajib kepada sekalian umat Islam dalam melaksanakan tuntutan syarak ini. Saudara sekalian, untuk melaksanakan ia bukan sekali kita dengar dalam masjid sahaja, adalah sesi kuliah ceramah sahaja, dan usaha untuk kita melaksanakan tuntutan itulah, maka terpaksa kita berada di sini dan menjadi pejuang Islam insya-Allah sampai akhir hayat, bagi mengajak manusia melaksanakan perintah Allah, meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Maka perintah tidak berhenti di situ, bahkan terus sehingga kita dapat kuasai yang kita perlu kerajaan, kita perlu daulah, kita perlu penguasaan dan sebagainya. Dah dapat kuasa pun kita terus lagi menyuruh dan mengajak manusia tetap di atas pendirian nilai takwa tadi, karena Allah telah menyatakan yaj'al lahu makhraja. Allah menyediakan jalan keluar daripada kesempitan hidup ini, belenggu kehidupan masyarakat, kehidupan sebuah negara dan sebagainya. Maka sebenarnya jalan keluarnya adalah kepada manusia taat, manusia tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudara sekalian, dan Allah menyediakan rezeki yang berpanjangan. Maka dengan itulah menjadikan kita semua terus yakin dan percaya bahawa tidak ada jalan lain pada kita melainkan inilah acara dan agenda penting pada kita semua mengimarahkan bumi Allah ini. Apabila manusia, masyarakat bertakwa, maka masyarakat akan dilimpahkan keberkatan. Termasuklah apabila pemimpinnya bertakwa, seluruhnya bertakwa, maka saudara sekalian, kehidupan kita akan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Lau ahli qura amanu wattaqaw. Bila ahli bumi ini beriman dan bertakwa, la fatahna 'alaihim barakatin minas samai wal ardh. Maka membuka pintu keberkatan dari langit dan bumi. Saudara sekalian, walaupun kita melihat soalan ia bersahaja sahaja perkara ini, yang di luar yang diulang-ulang, yang disebut dalam mimbar, tapi yang merupakan agenda kepada kehidupan Muslim. Maka saudara sekalian, maka inilah menjadi titik tolak untuk kita bekerja dan menyeru, mengajak masyarakat, membina sebuah masyarakat yang bertakwa kepada Allah. Maka di sana kata baca akhlak orang yang bertakwa, pergaulan orang yang bertakwa, generasi muda yang bertakwa, ada lahir pula golongan anak-anak yang bertakwa, pemimpin dan sebagainya. Maka dilihat yang sebuah masyarakat yang cukup murah, yang cukup hebat, yang mendapat pemeliharaan Allah, ia akan menjadi contoh kepada generasi yang akan datang, termasuk masyarakat yang bukan Islam. Setelah umat Islam memperlihatkan kehebatannya, keimanan yang ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak berlaku pada kita sekalian bimbangkan takut untuk kita memamerkan budaya Islam, pemerintahan Islam, akhlak Islam kepada orang yang bukan Islam. Karena hidup kita mesti Islam dan kita dihiasi, kita diberi ketetapan, kewajipan oleh agama untuk menjunjung syariat Allah Subhanahu wa taala. Itulah budaya kita. Maka sebagai saudara sekalian, perjuangan ini teruskan sampai ke bila-bila, dan manusia mesti dikunci, manusia mesti dipegang, manusia mesti dikawal oleh syariat Allah Subhanahu wa taala. Apabila manusia leka dan manusia lara, apabila pemimpin leka dan lara, apabila manusia hilang keyakinan atas nama Islam yang takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala,
kekeliruan, kehancuran masyarakat, dan semuanya kita melihat manusia mengabaikan tanggungjawab, nilai takwa yang disebut, yang diulang, yang menjadi kewajipan untuk kita mendengarnya setiap minggu. Dalam sekalian, maka kita yang ada pada hari ini dengan semangat, dengan keazaman untuk mengeluarkan manusia jahil ini, ikhraj insan min ibadatil ibad ila ibadatir rahman. Kita nak mengeluarkan manusia dan mengabdikan diri kepada Allah, kepada mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita ingat dan kita rasa bahawa ini merupakan tanggungjawab besar untuk menjaga manusia semua bertakwa kepada Allah. Selagi mana usia, selagi mana dunia yang ada pada kita, selagi mana kita diizin oleh Allah, izin oleh syarak, izin oleh keadaan, dengan kita punya kudrat, mempunyai tenaga, kalau kita gunakan kesempatan ini untuk terus menyeru dan berdakwah, mengajak manusia kepada Islam yang kita tak pernah jemunya, yang tak pernah kita rasai seolah-olah kita puas dengan tarbiyah, dengan ajakan kita. Namun kita yakin pahala ganjaran yang Allah sediakan kepada pejuang-pejuang Islam, kepada manusia beriman bertakwa kepada Allah ini, kalau kita teruskan dengan kita melihat sirah, dengan kita melihat sejarah yang lampau, bagaimana perjuangan Islam ini, laluannya, kesukarannya, fitnahnya, yang difitnah, yang ditomak, yang diburu oleh propaganda musuh-musuh Islam. Dengan adanya kita yang ada pada hari ini, adanya warisan ini yang kita pikul, yang kita amanah ini, tentu yakin percayalah, dunia ini, bumi ini tidak akan gelap, tidak akan padam syiar Islam selagi mana ada manusia yang bernamanya takwa kepada Allah, yang sanggup menghadapi susah payah dunia ini, yang mestinya nak mengeluarkan manusia mempunyai perasaan tanggungjawab, rasa bersalah yang amat sangat. Kalau mana kita menyembunyikan kebenaran Allah, ataupun kita takut menyatakan kebenaran Islam kepada masyarakat Islam maupun yang bukan Islam, kita yakin, kita percaya, kerana mereka mungkin dibelenggu kejahilan, dibelenggu dengan madiyah keduniaan, dibelenggu dengan rasa takut dengan manusia dan sebagainya. Maka kita lah generasi golongan pimpinan ataupun anggota masyarakat, ataupun kita yang panggil sebagai petugas, kita dipanggil sebagai jentera, maka kita mesti yakin, percaya bahawasanya apa yang kita bawa, apa yang kita nak lontarkan, perkara yang cukup besar artinya untuk kita membalikan pengabdian diri manusia itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita jangan letak tembok yang besar untuk kita rasa takut dan bimbang, ataupun kita rasa sudah selesa di zon yang selesa, untuk tidak kita bercakap, untuk tidak kita menyatakan kebenaran Islam dan agama Allah Subhanahu wa taala ini. Saudara-saudara sekalian, sebab itulah kita berada pada hari dan kali ini untuk kita beri segala-galanya, untuk kita memenangkan Islam, memenangkan agama Allah, supaya generasi yang akan datang melihat beginilah hidup orang terdahulu yang tidak pernah jemu dan tidak pernah rasa letih dan tidak pernah rasa dirinya terpinggir, sebaliknya terus bawa panji Islam kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Dan kita ingat, seringkali diingat oleh Allah Taala kepada kita sekalian, kalaulah perjalanan ini pendek, mudah, lattaba'u, ramai orang itu kau wahai Muhammad, ramai yang berseronok dengan perjuangan ini. Walakin akan tapi ba'dan 'alaihi syuqqah, ia berat, ia panjang, ia terlalu jauh perjalanannya, yang tidak siapa yang sanggup, melainkan dengan pengorbanan dan jihad sahajalah yang mampu untuk melaksanakan tanggungjawab besar yang sama-sama kita pikul, yang prosesnya adalah terlalu panjang dan perjalanannya suka menempuh ombak badai. Namun sekalian, disebabkan Islam, disebabkan kemuliaan isi Allah Subhanahu wa taala memberi ganjaran pahala yang sering disebut dalam surah Yasin, "Mabasyiruhum bimaghfiratin wa ajrin karim." Kabarlah berita gembira kepada mereka, dan mereka disediakan balasan yang cukup mulia apabila mana manusia itu
memperingati Al-Quran, melaksanakan perintah Al-Quran dalam perjalanan yang sukar dan payah ini. Namun ia merupakan satu yang besar yang Allah sediakan, satu kemanisan bagi orang yang memahami tanggung jawab ini. InsyaAllah mudah-mudahan kita yang berada di Madura ini memastikan semua tangga-tangga di semua pengundi, InsyaAllah di semua lokasi dan tempat kita akan ziarah dan kita menemui mereka. Bagi ahli parlimen akan mencerita segala-galanya yang berlaku di parlimen sana, mempunyai ruang yang cukup luas